Ini putra perdana. Ada namanya guys. Ini naik lagi. Pangeran ini. Kuku Ayu. Ini Kiki Trans.
Satria Muda. Awas saya mau lewat kok. Amin dong, tolong. Ini Azra Trans. Ini parkiran yang sebelah atas guys, tebing Breksi. Ada juga yang di bawah, tadi udah rame juga parkirannya yang di bawah. Ini naik lagi konvoi 3. Ini 2 Netra.